Hello friends, nang su nang na Pakhiba parasing ningsingba ngamdabagi awaba mayoknabra chapter amabu nang na tararak paragasu chapter adubu ningsingba ngamdabra nangi class ta amuktang paragasu loinama ningsingba student kharadi soidana leramgani oja singna wahang hangakpa matamda sigumba student singna matam chupada makhu thagatpa tanaramgani makhoina Ozana hangakpa wahang khudingmak khumnabagidamak matam chupada sem sadna lei adudi kari maramdagi student amana hanjin chapter amabu paragasu kari mata ningsingba ngamdribano aduga student amana amuk chapmanaba chapter adubu amuk khaktang paraga class ki topper oiba ngamlibano marumsing aisu sahi khudingi aina tamokpa school da top tawba ngamakhi hojiksu chapter ama natraga topic amabu amuktang pabada topic adubu irai laina khangba amadi topic adugi maramda aina pakhiba sing ningsingba ngammi aina nangbu intelligent student ama oibada nangi pangba ngamgani aduga aina haigedoriba tips mayam asibu nangna follow tawragadi nangi classmate singna nangbu pamgani amadi oja singna student ataibu nang dongna taw haina nangbu example ama oina sizinagani maramaduna ngasigi video asi nangi damak special video ama soidana oigani marup sing aigi ming Robinchandra ngasi aikhoina sanagadoriba maram asidi aikhoina Pakhiba khudingmakpu matam chuppada karamna ningsingani haibasini so let's begin aina haigedoriba tips sing asi nangna nangi mind da fit toksanbiyu maramdi tips sing asina nangi life pu pungong ngamgani adudi marup ang ready oyabra tip number 1 make a movie film ama bu sagatbiyu achumbani nangna pagadoriba topic adugi maramda nangna movie ama sagatbiyu marup sing aikhoina khangi madudi aikhoina film ama bu yengba matamda film adugi wari hawbadagi loiba fawba aikhoina ningsingba ngami adusu film adubu amuktang yengbada masina takpadi aikhoida film ama bu amuktang yengaga film adugi maramda pumnamak ningsingba ngambagi power lei adudi power asibu aikhoina lairik pabada sizinabadi kamdauba maramadu nangna chapter ama bu paba matamda chapter adugi maramda nangna sin ama bu sagatbiyu amadi sin aduga chanaba chapter aduda yawi batam character sing fix tawsanbiyu amamambu character amamam oina khanbiyu example ama oina physics ta law ama lei madubu nangna ningsingge hairabadi nangna nangi mind da film ama bu sagatbiyu kamaina law adubu discover tawkhibage amadi scientist singna law adubu proof tawbada tahi kaya changna practical kaya tawkhibage sumaina nangi mind da topic khudingi film amamam bu sagatbiyu nangna film ama bu thage khanba matamda film adubu thabagi control nangna soidana ngamgani aduga topic amagi maram hangakpa wahang ama hektagi aukhum nangna piba ngamgani ibasibu nangna sizinabagi khwaidagi kanabadi hojik nangi mind da lai pabagi yamna lumba pressure ama leiriba adu matam chupagi oina mangkhigani amadi lai paba matamda amuk henda interest yawrakani Tip number 2 teach someone atobabu takpiyu tip number 2 asibu follow tawdrabadi tip number 1 da haikiba sing adu kari sukana roi nangna tip number 1 bu follow tawduna nangna nangi mind da topic amagi maramda film ama sagatpa ngamlabas film adubu nathanta yengbada bit laigadra film adubu nangna nathanta hanjin yenglabadi bor soidana churakani situation asida nangna kari tawgani haiba ai haige nangna nangi classmate singa film adubu yengaga enjoy tawragadi nungaigadra soidana nungaigani khali film amabu ithanta yengbadagidi imanaba singa yengminnabana hena nungai haibasi achumba wafam amani masiga lai pabaga chapmanai knowledge haibasi nangna atopra share tawriba wakai hengali haibasi nangna soidana taram lagani masigi wafam asi achumbani nangna paba topic khudimaki maramda nangi friends amadi angang singda tapiyu masina nangna topic sing adubu hena ningsingba ngamgani amadi nangi class ta nangbu mayamna su thaganagani Tip number 3 tip asi suggestion amagumna hena lobiyu nangna Pakhiba khudima adubu nangna weekly oina natraga numit humni marini khudingi revise tobiyu revision is compulsory maramdi revision haibasisu lairik pabagi rule amani nangna para amabu paraga ningsingba ngamlagasu para adubu nangna revise tawdragadi para adubu matam amadadi soidana kaukhigani nangna Pakhiba sing adubu sungsoi soidana revise tobiyu masina nangna honakiba mayam adu lemna mangoi dawribani marup sing masini aigi tips sing asi aina school tamakpa matamdagi follow tawduna lakli atopagi maramdadi aina khangdre adubu aigi oinadi tips mayam asibu follow tawduna aina school da fast aduna laki aduga oja khudingmakna aibu matam chupada intelligent student ama oina uki nangsu nangi school da top taba amadi school loikhrabasu nangi school da matam chupada nangbu example amagumna sizinaba haibasi aigi apamba mani aroibada aina haijaningbadi aina haikiba tips sing asibu follow tawragadi nangna mai pakpa haibasi sungso soidraba wafam amani trivia sida aina nangna tawba ngamloidaba thabak amata leite maramaduna nangna nangi power bu khangjau aduga amukka hanna honabiyu aduga video asidagi nangi lairik pabada khajiktang phawba kanarabadi comment section da thanks soidana haibiramu atopa kari mathasu aina nangondagi pam aina thajai madudi aina nangi matambu waste ohende haina video asidagi karigumba kanaba ama nangna soidana phanglamgani take care of yourself and your family and I love you all